Hallo agus fáte Naidheachdan Neònach. Príomhscéalach na Naidheachdanach ha buin de gine den bheach nach bechórga duine cáil ach Bainne Teòclaid all in Naidheachta téanamh. Tápalatsa Emily ha Bainne idir bhí gimmers gus táirt ó duine Bainne Abhaisteach a cheachnaigh is Bainne Teòclaid all. Ha sin ceart thuaird Bobby Bainne a ha os ceann na himmert, go bhfuil den bheach go bhfuil Bainne Abhaisteach rófléin is rá ghóirineach agus go bhfuil Bainne Teòclaid atá mór nas blasta. Channean immers idir róbha go rucha seo go tá is duine a bhí a geran gondeach na daoine achad a bhuiligh mar thoraigh idir bhí a cleachuh Bainne Teòclaid. Chomhaile sin fó Mary Voristan a thuairt ha me se go mad déal ag Bainne Teòclaid ach raimachariid macaróní go a lá ré le Bainne Teòclaid, bha dawn agus millís, cha bhó nach tuige aram tóischuach a gáil, féimi an amagus a ha seo stat.